Alejandro, buenas tardes, señor Alejandro. ¿Cuál es el motivo de su consulta? Una revisión de corazón. Muy bien, ¿cuántos años tiene? 20. Perfecto, muy bien. El procedimiento va a consistir en que me va a ayudar a retirar su playera para poder escuchar con este instrumento todos los puntos que se encuentran aquí en su pecho. Entonces, ¿está de acuerdo con el procedimiento? Sí. Muy bien. Entonces me va a ayudar, se va a sentar de este lado, por favor. Ajá. Y me va a ayudar a retirar su playera, por favor. Vamos a comenzar a revisar el primer foco, que es el aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Muy bien, ahora vamos a comenzar con el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Perfecto, entonces ahora comenzaremos con el espacio, con el tercer foco, que es el tricuspideo, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Muy bien, y ahora, por último, vamos a revisar el mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea homoclavicular izquierda, o un poco abajo de la altura del pezón. Muy bien, perfecto. Usted se encuentra muy sano, todos sus focos de auscultación están perfectos. Muchas gracias, joven. Hasta luego. ¿Podría ponerse su playera?